svakalega sætt en tæft var það. Já, já. Ha? Þetta hefði ekki geta verið meira spennandi en þetta. Vá, mann. Þetta var geður. Ég farlánaður. Þið náðu að spila hörku vörðan í lokin og náðu að tryggja ykkur þetta. Þetta lítur að vera mikill léttir. Já, mér leist ekki dátir að brettu og komin í teginu það. Hérna, þetta bara búið að vera frábær viðurinn. Við erum ógæstlega gott lið og hérna, við bara sýndum frábæra karakter. Og hérna, þetta sýnir það, þetta voru tvö bestu liðin á Íslandi. Nú lítið munir á þeim. Þannig að ég erum bara ótrúlega stoltur á okkar liði. Það voru okkur. Halli, einstis munur í hotta leik. Það getur ekki verið minni munur. Frábær barðu hjá okkur. Næsta ár, verður við klár. Frábær baráttu hjá okkur og talaði við um að við höfum gefið KR bara góða keppni og komið þess að skemmt öllu og bara gott eins og verið hérna hitt liðið að Harlem Globetrotters. Við komum bara þess að vinna þetta og höndsvektum þetta helvítið. Klúrum þess algjörlega. KR vann þetta ekki, við töpum þetta.